Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻataʻa nō tātou. Te poʻipoʻi mahana 4, 16 nō Māti, 2023. E i te pū o te haʻapurororaʻa e vai nei i roto i teie pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻua maʻiri tātou e 2 miniti teie nei i te hora 10, ʻua mātau tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, mau mahana atoʻa. Terā faʻanahoraʻa e hōʻē tumu parau, hōʻē hepetoma, e nehenehe tātou e parau atoʻa e hōʻē tumu parau, hōʻē mahana, mea, e taui noa tā tātou tumu parau i te mau mahana tātaʻitahi. Mai te hora 10 tae roa atu i te hora 11, nō reira tātou i te ʻoaʻoa e fāriʻi mai ʻoutou, ʻoutou te vāhi i te reira e taeʻahia atu ra te reo o te tiʻaturiraʻa. Fāriʻi mai ʻoutou i te tāpaʻo nō te here, nō te aroha, i te ʻoaʻoa i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Maoti te Atua, e nehenehe ai tātou e fārerei nā roto i teie rāveʻa. Mai te peu ē tei niʻa ʻoutou i tō ʻoutou mau faʻaoraraʻa, ʻia maitaʻi tō ʻoutou mau tere, ʻia maitaʻi tō ʻoutou mau tere. Tei roto ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, pārahi maitaʻi mā te hau, tei roto ʻoutou i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, tāmau i tā ʻoutou ʻohipa, faʻaroʻo noa mai, hōroʻa noa mai e te tariʻa, i te faʻaroʻoraʻa i tā tātou faʻaitoitoraʻa i te poʻipoʻi. I te poʻipoʻi, ʻāmui atoʻa mai tō tātou ʻorometua, ʻorometua Freddy, e aha te huru i te poʻipoʻi? ʻAita, maitaʻi roa i te poʻipoʻi nei, māuruuru paʻi tō tātou fārereiraʻa, taeaʻe Philip, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Anselme, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, māuruuru maitaʻi te Atua i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru atoʻa i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai, e tātou pāʻatoʻa ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i tāna parau, te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, te taeaʻe Anselme, e aha te huru i te poʻipoʻi? ʻOia, ʻia ora na, taeaʻe Philip, tae noa atu te ʻorometua Freddy, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa ia te tahi tuhaʻa. E faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai ra, nā niʻa i te tahua natirara, te mau rāveʻa rātio, nō reira nā te Atua tātou e tauturu, e haʻapiʻi mai ia te Atua ia tātou nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia atoʻa, pauroa te mahana, haʻamāuruuru nei tātou i te Atua, nō te mea ʻua ʻāfaʻi mai i te tahi o te mau feiā ʻaravihi, tō tātou taeaʻe ia Mauna, tei niʻa ʻoia i tāna pitopito, e nāna i tauturu ra ia tātou ʻia tere maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa. Tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. Manaʻo tō ʻoutou, e parau tā ʻoutou hinaʻaro i te ui, ʻaore rā e faʻaitoito i roto i te faʻanahoraʻa, nehenehe ʻoutou e piʻi mai. Nō reira, ʻaita tātou e haʻamāuruuru roa, e faʻaoti tātou i te pure, hou tātou e ʻōmua atu ai te pure roa. Tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe i te mea ē, nō ʻoe te tumu i nehenehe mātou e ora i terā mahana i muri mai i terā hora. I te poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia nehenehe ā mātou ʻia vauvau i tō ʻoe mau hinaʻaro. Nō te mea tā ʻoe parau, te parau tiʻa ia. E te parau mau, ʻaita atu e parau mau tā mātou e nehenehe e ʻimi, maoti i roto anaʻe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te mau ʻutuāfare atoʻa, e taeʻahia atu nei teie rāveʻa nō te haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi mai ia rātou i tō rātou oraraʻa, e tō rātou ʻutuāfare, tā rātou mau ʻōpuaraʻa. ʻIa nehenehe te reira e tuʻuhia i roto i tō ʻoe hinaʻaro. E hau atu i teie parau tā mātou e tuatāpapa nei, nō nā ʻāvaʻe e toru. Mai te ʻōmuaraʻa mai o te ʻāvaʻe Tenuare e faʻaoti atu i te hopeʻa nō te ʻāvaʻe nō Māti, te parau nō te tiʻaʻauraʻa, ʻia riro mau ā mātou feiā tiʻaʻau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai i te ʻorometua Freddy, i roto i tāna tautoʻoraʻa, i roto i te paiati tā ʻoe e vaiiho i roto i tōna rima, ʻia maitaʻi roa te reira nō ʻuna mai ia ʻoe ra. Haʻamaitaʻi atoʻa mai te taeaʻe Anselme, e tōna pae atoʻa. ʻIa nehenehe te faufaʻa tā ʻoe i hōroʻa i roto i tōna rima, ʻia faufaʻahia nō te faʻateiteiraʻa i tō ʻoe iʻoa. Nō reira, ʻia riro teie faʻanahoraʻa, ei faʻanahoraʻa nō te faʻahiʻoraʻa ia mātou i niʻa iho, e i niʻa iho anaʻe ia Ietu Metia tō mātou Faʻaora e vave nei i te hoʻi mai. Tā mātou ia pure, nā roto i tōna iʻoa e faʻaora mai i te rahiraʻa o tā mātou hara, e tāparu atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia, tā tātou tumu parau nō teie toata, nō teie nā ʻāvaʻe e toru, te mau tiʻaʻau o te Fatu e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. E tō teie hepetoma, tiʻaʻau maitaʻi te mau taime fifi. E aha tā tātou i ʻite mai, e te taeaʻe Anselme, e aha tā tātou i hiʻo mai i te tahi o mau tumu parau, e hau atu terā tumu parau tā tāua i paraparau inanahi nei? ʻOia, māuruuru, taeaʻe Philip, te tumu parau rahi, paʻi tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo ra, te mau mahana atoʻa ra, ʻoia ia te parau nō te tiʻaʻauraʻa nō te Fatu. e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Te parau nō te tiʻaʻauraʻa, ʻaita e taime e mutu ʻōna. I roto ānei i te taime au, te taime fānaʻo, te taime ʻauhune, te taime e tē maitaʻi ra te ora ra, e au ia tātou ʻia tiʻaʻau. Mai tā tātou ra haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻahiʻo ra ia tātou, ʻia tae mai i roto i te anotau fifi, i roto i te anotau ʻati, mea nāfea ia tātou i te tiʻaʻauraʻa. Taime maitaʻi ia, te faufaʻahia ra ia, mea ʻōhie ia tiʻaʻau, te tere maitaʻi ra, te ʻoaʻoa ra, te oraraʻa. Terā rā, te parau ra, te parau nā te Atua, e tae mai tātou i te anotau hopeʻa, e tupu te ʻati i te rahiraʻa, e tupu te fifi i te rahi. Nō reira, e au atoʻa ia te tiʻaʻauraʻa, e pāpū maitaʻi, e pūai atu ā ʻia haʻamauhia. Mai tā te parau nā te Atua rā i hōroʻa mai te rāveʻa, maori rā e tuʻu te Atua nā mua roa i mua. E rave mai vau, te ʻīrava, te Mataio i pene 6, mai te ʻīrava 33, e mata ana ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra. E nāna e ʻāmui mai mau mea atoʻa ia tātou. Teie nei, i roto i te taime au, taime tē maitaʻi ra tō tātou oraraʻa, ʻaita tātou e tāfifi roa ra, te Atua nā mua roa. E hau atu rā mai te peu e tae mai te anotau hepohepo, te hōʻē taime ʻati, te Atua atoʻa hau atu te tuʻu i roto i te, nāna e tiʻaʻau ia tātou, nāna e arataʻi. E ʻua hōroʻahia mai i roto i te hepetoma nei, e piti nau hiʻoraʻa, te parau nō te ariʻi ʻo Iehotafata. E teie ariʻi, taʻata ʻāpī roa ʻoia e tiʻaraʻa mai, e ʻua nohonoho tōna pātireia, ʻua nohonoho tōna ʻoire, tōna mau taʻata, e tāna nuʻu faʻehau atoʻa, ʻua nohonoho ʻōna. ʻAita ʻōna e hepohepo, nehenehe ʻōna e pārahi mā te hau. Hāunga atu rā te reira, te taime ʻa tae mai ai te ʻati, te fifi, e toru teie mau nūnaʻa e hinaʻaro ra e ʻaro mai iāna, ʻaita paʻi ʻōna e haʻamau nei i tōna tiʻaturiraʻa, i niʻa i tōna nuʻu faʻehau. ʻUa tāparu ra ʻoia i te Atua ʻia tauturu mai, i roto i tāna tiʻaʻauraʻa, nāfea ʻōna ʻia rave i roto i te ʻati e fā mai nei, i roto i te mau fifi e te ʻaroraʻa tāna e fārerei. Te Atua tāna e ani nō te tauturu iāna. ʻĀreʻa rā te tahi hiʻoraʻa e ʻoutou e hoʻi mai, tei paraparau-atoʻa-hia, nō Tāvita ia. ʻO Tāvita, e ʻite tātou mai tōna ʻāpīraʻa mai, tōna haʻamataraʻa e ʻaro mai iā Toria, ʻua upoʻotiʻa ʻōna te tahi muri mai te tahi, tae noa atu iā Taura. Te ariʻi i niʻa iā ʻĪteraʻera, ʻua ʻaro atoʻa mai iāna, rāua hoʻi ia, mai tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻUa nehenehe ā ʻo Tāvita e manuia. Mea nāfea tōna manuia i te reira mau puʻe taime? Nō roto ia tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻĀreʻa rā, ʻia tae mai te hōʻē taime, mai te paʻariraʻa paha, nō te taime hopeʻa o tōna oraraʻa. Tē ʻite ra ʻōna tōna hanahana, ʻua ʻite paha ʻōna te mau maitaʻi atoʻa tāna e fānaʻo, nō roto mai te Atua. Hinaʻaro aʻera ʻoia e taiʻo. E ʻohipa tīhaʻihaʻi roa teie tāna e ani, e tiʻaraʻa paʻi a te taʻata, e hiʻo atu tātou. Hinaʻaro noa ʻōna e taiʻo, e ʻite e aha rā te fāito, te pūai o tōna nuʻu, e te mau mauhaʻa paha tāna e vai ra. E nō te reira nō te huaʻa, ʻua faʻautuʻa mai te Atua iāna. E hiʻo nei tātou mea teiaha roa. E nō reira, ananahi nei tē paraparau ra tātou nō te mau taime maitaʻi paʻi ia tātou, ʻia faʻaʻōhie i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha e tiʻaturi faʻahou i niʻa i tā tātou mau faufaʻa, tā tātou mau taoʻa, i tō tātou pūai, e tuʻu ra i roto i te Atua. Nō te aha? Nō te mea tē faʻaʻite mai ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Petero, e tē hiʻohia mai terā ʻīrava muri i te tahi ʻīrava. Mea huru manaʻonaʻo, nō te ʻore paʻi e faʻataiā i te taʻata e faʻaroʻo mai ra. Mea huru peʻapeʻa ra, e mea teiaha atoʻa ra teie parau tā Petero. Tē parauhia ra, e faʻahiʻo ra ʻoia ia tātou i te anotau iā Noa, ʻua nīnāhia te fenua nei, teie paraneta i te pape, tirui. E tē parau ra, ʻaita e tirui faʻahou i pape. Nā ʻō mai ra rā ʻo mea ʻo Petero ē, nā te auahi e tāmā teie nei ao. Mea huru teiaha roa atu ia, mea huru mataʻu roa atu ia. Teie nei, i roto paʻi i te reira fifi tā te Pīpīria e faʻaara mai ra. Nō te aha paʻi? Nō te aha paʻi e tae mai te hōʻē fifi, e tāmā te Atua i teie nei paraneta i te auahi? Nō te faʻaroʻo ʻore o te taʻata, nō te taiva o te taʻata i te Atua, te faʻaruʻeraʻa, te rahiraʻa aʻe o te taʻata i teie mahana, i te tiʻaturi i roto i te Atua. ʻUa haʻamauhia te tiʻaturiraʻa i roto i te paʻari o te taʻata, i roto i te mau rāveʻa rau, nanea, e ʻitehia ra teie mahana, teie nei, terā tau iā Taniera mā, iā Tāvita mā, ʻo Iehotafata mā. Mea ʻaro nā niʻa i te paʻari henua, e tā rātou mau ʻōmore. Teie mahana mea pata pitopito noa. Teie nei, e tē tiʻaturi nei te mau pātereia teie nei ao, e faʻatere ra i tō tātou ao, i niʻa hoʻi tā rātou mau rāveʻa ʻaravihi, e te paʻari, e te feruri mai te taʻata, e ʻōhie rātou ʻia faʻatere teie nei ao. ʻAita tātou haere roa ʻia ātea roa ʻino, teie mahana, terā tamaʻi tupu i te fenua Rūtia, hepoheporaʻa tō teie paraneta tātou. Tātou tei Tahiti nei tātou, mea ātea e, ʻua fifi nei tātou, ʻeiaha te parau nō te tamaʻiraʻa, ʻaroraʻa, e niʻa hoʻi rā te parau o te oraraʻa, e te reira ʻati, ʻua faʻaara ʻē mai na te Pīpīria, e tupu te ʻati i te rahi ʻia tae i te anotau hopeʻa. Roto i te mau tuhaʻa o te oraraʻa nei. E nō reira, nō te faʻaʻōhieraʻa i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha tātou tūtonu ʻau, e hōroʻa tō tātou pūai i roto i te ʻimiraʻa te mau maitaʻi i te faufaʻa o teie nei ao. E te tahi atoʻa manaʻo e faʻahiti ananahi nei. ʻEita e tiʻa ia tātou ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te hōʻē noa aʻe taʻata. I roto rā i te Atua anaʻe, ʻo ʻōna tē hōroʻa mai te pāhonoraʻa nō tātou. Te tahi manaʻo nō te review-raʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i mai te hepetoma. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, ʻite ra tātou e, ʻeiaha tātou e faʻateimaha faʻahou i tō tātou oraraʻa. Nō reira, mai te peu ē, ʻaita tātou e faʻateimaha faʻahou i tō tātou oraraʻa, e ʻoia tātou ʻia māʻiti, e aha te mea faufaʻa aʻe. I roto paʻi i te reira māʻitiraʻa, i te reira haʻamāmāraʻa, e māʻiti ia tātou i te tahi mea faufaʻa roa aʻe. Nō te mea, i roto i te māʻitiraʻa i te Atua e te hinaʻaro taʻata, ʻaore rā, te mau faʻanahoraʻa a te taʻata, tē parau ra paʻi ʻo Ietu i te tahi parau i roto i te Mareko i te pene 12, e te ʻīrava 30, e hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova ra mā tō ʻāʻau atoʻa, e mā tō vārua atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa, e mā tō pūai atoʻa, ʻo te parau teie i hau i mua. Terā, e te ʻorometua Freddy, terā te hōʻē o te mau faʻaotiraʻa faufaʻa roa, e au ia tātou ʻia rave, e aha te tahi manaʻo tē nehenehe e hōroʻa mai i niʻa i teie parau tā Ietu i faʻahiti nō tātou i teie mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi te Philip nō teie uiraʻa, ʻia au paʻi i te upoʻo parau nō tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, e ʻia au hoʻi te tumu parau nō te taʻatoʻaraʻa, te tāpeʻa noa mai roa i terā manaʻo tā Anselme e hōroʻa mai ra, tē hinaʻaro mai ra te Atua ia tātou, ʻia riro tātou ei feiā ʻite, haʻapaʻo maitaʻi, i roto i te, i roto paʻi i te faʻaʻohiparaʻa, i roto i te tiʻaʻauraʻa, i tā te Atua faufaʻa tāna e tuʻu mai ra i roto i tō tātou rima, e te uiraʻa mea nāfea ai tātou ʻia ʻite ia tātou ē ʻo vai, ʻo vai paʻi te Atua e hōroʻa mai ra i te faufaʻa nā tātou i tiʻaʻau. Nō reira, te ʻaravihi, i te tiʻaʻauraʻa i teie, te ʻu tātou i ʻite vai, ʻite maitaʻi atu i te Atua, ʻo vai te Atua, nō te mea nā te māramarama e hōroʻa mai, e faʻaʻite mai tātou, mea nā ʻoe ia, nō te mea, te Atua roa iho te ora, Ietu iho te ora, te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou i teie mahana. Teie nei, i roto i te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho ra, i roto i te Mareko i te pene 12, e te ʻīrava 30. 30. E hōʻē ïa terā ʻīrava e faʻaʻite ra i roto i te Mataio pene 22, i Ietu aniraʻahia atu ē, e aha paʻi te ture faufaʻa i roto i te ture. ʻAore te mea faufaʻa i roto i te ture, terā ïa tāna e hōroʻa atu ra, teie te mea mātāmua, hinaʻaro ʻoe i tō Atua, ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō pūai, mā tō manaʻo atoʻa, ʻia hope, e mai te reira atoʻa te piti, 10, e terā ïa nā ʻō ra, e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. Terā te taʻatoʻaraʻa o tā te Atua faʻanahoraʻa, i roto i tōna pātireia, te tereraʻa o te faʻanahoraʻa, tā te Atua ture, nō te oraraʻa, e nō te faʻanahoraʻa, i te parau nō te oraraʻa, e nō te mau mea atoʻa, ʻua niuhia, niuhia, nā mua roa, i niʻa i te parau o te aroha, te tumu mātāmua roa ē, te Atua, te aroha. E i tō tātou e pae, te faʻaʻohiparaʻa i te reira, maoti rā, e here atu ïa i te Atua, e ʻia here na tātou i te Atua, e faʻahoʻi atoʻa ïa i niʻa iho i te taʻata tupu. Terā te nā parau na, terā paʻi te papa, terā te niu i raro roa i roto i te mau mea atoʻa e au tātou i arataʻihia, haʻamanaʻo noa tā te Atua ture, tāna arataʻiraʻa, faʻanahoraʻa nō te oraraʻa, niuhia i niʻa i te aroha, haʻapaʻo atu i te Atua nā mua roa, e oti, e fāriu atoʻa i niʻa iho i te taʻata tupu, nō te aha? E hiʻo atoʻa i te Atua, e taʻa atoʻa ïa ia ʻoe nāhea ʻoe i here ia ʻoe iho, e parau mai te Atua e ʻamu i terā, e inu i terā, e here i terā, e here i terā, I reira paʻi tātou māramarama ai, te hereraʻa ia tātou iho nā mua roa. I te hereraʻa i te Atua, nā te Atua i here mai, ʻia faʻahoʻi atu tātou, terā ia, i reira tātou i ʻite ai te here atoʻa ra, te aupururaʻa tātou ia tātou iho, e te reira ʻiteraʻa, mea nā reira atoʻa ia tātou, ʻia aupuru atu i tō tātou taʻata tupu, mai te reira tā ʻoe i ʻite ra, mea nāfea ʻoe i te hereraʻa ia ʻoe iho, te rauʻa i tā te Atua arataʻiraʻa. ʻIa paʻi i roto atoʻa i terā manaʻo ē, e here vau iāʻu nā mua roa, te mātāmua paʻi ia te reira, here paʻi vau iāʻu nā mua roa, e ʻia ʻite na ʻoe i te here iāʻu nā mua roa, i reira ʻoe nehenehe atu e here. ʻEʻere, ʻeʻere mea nā niʻa, e here ʻoe i te Atua, nā te Atua i here mai iā ʻoe nā mua, e reira ʻoe i te ʻiteraʻa i te parau nō te here, e reira ʻoe i te ʻiteraʻa atoʻa i te parau nō te maitaʻi o taua here ra, e reira atoʻa ia te Atua i te haʻapiʻiraʻa mai, e here na ʻoe iā ʻoe iho, nā ʻoe ia, nā ʻoe ia, i roto i te mau mea atoʻa tā ʻoe e rave, ʻaore, roto paʻi i te taʻatoʻaraʻa, i roto i te ʻamu, i roto i te inu, i roto i te aha, e reira ʻoe e faʻatura atoʻa iā ʻoe iho, e nā roto i te reira faʻaturaraʻa, e reira atoʻa ʻoe e nehenehe e parau atu i tō ʻoe taeaʻe, tō ʻoe taʻata tupu. Terā te niu nō te faʻanahoraʻa a te Atua, nō tāna ture, nō te oraraʻa i roto i tōna pātireia, mai terā ia tōna faʻanahoraʻa, mai terā ia te Atua, e Atua aroha, hinaʻaro nei te maitaʻi, ʻeiaha nōna noa, nō te taʻatoʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Freddy. E te taeaʻe Anselme, e aha te tahi manaʻo nō te faʻarahi atu ā, nō te faʻanaho faʻahou atu ā? E te tahi manaʻo, hinaʻaro e hoʻi mai ia tātou i terā hoʻi ʻīrava tei ʻōhia mai ia, Mareko pene 12, e hiʻo atoʻa mai ra tātou te ʻīrava 29. ʻĪrava 29. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna. Teie te parau rahi o te ture ra. E faʻaroʻo mai e ʻĪteraʻera. ʻO Iehova tō tātou Atua, hōʻē hoʻi Iehova. Mea, hōʻē ʻo Iehova tō tātou Atua, hōʻē Iehova. ʻAita e Atua ʻē faʻahou atu. ʻO Iehova anaʻe. Teie nei, i muri mai te ture, ʻīrava 33 tā tātou i haʻapaʻo mai, e hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, nō te pūai atoʻa, ʻo te parau ia tei hau i mua. Teie nei, mai te peu ʻua hōroʻa taʻatoʻahia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ia Iehova, e ʻo ia hōʻē anaʻe, ʻaita te tahi, ʻaita e piti, e ʻo ia anaʻe. Teie nei, tē ʻite ra tātou, i mua i te Atua, ʻaita e ʻāfaʻāfa. ʻAita paʻi tiʻaturiraʻa ʻāfa. E te tahi taime i te Atua, te tahi taime i roto i tā tātou faufaʻa. Te Atua anaʻe hōʻē. E te faufaʻa tā tātou e fānaʻo nei, nō ʻō mai iāna ra. E ʻere paʻi te faufaʻa e mea taʻa ʻē ʻōna, mea taʻa ʻē te Atua. Te Atua, ʻo ia te haʻamorihia. E haʻamori tātou i te Atua, ia Iehova. E aha te hōʻē taime, te taime maitaʻi te oraraʻa ra, haʻamau i te faufaʻa. E ʻia fifi ra, i reira hoʻi i te Atua. ʻAita te Atua e hinaʻaro te tiʻaturiraʻa ʻāfa. Tiʻaturiraʻa taʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme nō teie mau manaʻo, nō te pūʻohu maitaʻi, nō te faʻanavaʻi faʻahou atu ā i tā tātou paraparauraʻa. E, ʻoia mau, ʻia hōroʻa tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Mesia, ʻaita ia tātou e hōroʻa faʻahou atu ra nō te tahi pae. Mai te peu rā e ʻāfaʻāfa noa tātou, terā noa hoʻi ia, ʻo hōroʻa atu, hōroʻa atu tā te tahi, hōroʻa atu tā te tahi. ʻOaʻoa paha te tahi, tē riri mai ra te tahi, tāmarū atu ia tā te tahi, tē riri mai ra te tahi, ʻeiaha tātou ʻia ora i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, pae faʻaroʻo. ʻAita e piti. Nō te peu ē, mai te peu paʻi ē, ʻo tātou te tahi fatu ʻohipa. E tē haere mai ra tā tātou feiā rave ʻohipa, terā, tē rave ra i te, nā tātou e ʻauhau ra, e 8 hora, e 4 hora, tē haere atu ra rātou ʻori haere. ʻO ia fatu, e hinaʻaro i te reira huru o mau taʻata rave ʻohipa. ʻOia atoʻa ia te parau, ʻeiaha tātou, e ʻia hōroʻa rā tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa, nō te mea, ʻua māʻiti tātou ē, terā te mea tā tātou e faʻaau maitaʻi. Nō reira, te reira mau te ʻohipa e ia tātou ʻia tāpeʻa maitaʻi. I nehenehe tātou e rave teie ʻīrava i roto i te Mataio, manaʻo na au ē, teie te ʻīrava tumu nō teie mahana, tē vai ra i roto i te Mataio i te pene 6, ʻīrava 24, i te nā ʻōraʻa ē, e ʻore te taʻata e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te fatu toʻopiti. E riro ʻoia i te au ʻore atu i te hōʻē, i te hinaʻaro atu i te tahi, e ʻaore rā, e riro i te au atu i te hōʻē, e te faʻaruʻe tāʻue i te tahi. ʻO ʻoutou nei hoʻi, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te Atua, e te Mamona. ʻOrometua Freddy, e aha te tahi manaʻo tē nehenehe e hōroʻa, nō te mea, e parau pinepine teie e parauhia nei, ʻeiaha tātou e ora tō ʻāpipiti noa i roto i te oraraʻa. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, te ʻorometua? ʻOia, rue pūʻoiraʻa i terā mau manaʻo mātāmua roa, nō te mea tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra ïa, e te mea faufaʻa aʻe. ʻIa parau na e te mea faufaʻa aʻe, tē vai atoʻa ra te tahi e ʻere i te mea faufaʻa, nō te mea i roto i teie ao, e piti noa Fatu, te Atua, e ʻo Tātani tō teie, mai te taime paʻi ʻia mana mai ai ʻōna nā roto i te hara tāna i faʻaō mai roto i te ao, mana atoʻa mai nei ʻōna i roto i teie ao. Nō, e piti noa faʻanahoraʻa i roto i teie ao. E ʻia tae na i te hopeʻa, e piti noa atoʻa pupu taʻata, noa atu e 8 miria taʻata i teie mahana, ʻeiaha paʻi tātou ʻia riro i roto i te reira manaʻo, tāpeʻa noa tātou ē, i roto rā i teie nei ao, e piti, e piti noa, e piti noa pupu taʻata. Nō te mea, tē vai ra te ʻenemi atoʻa, e mai terā hoʻi e hōroʻahia hoʻi e te Anselme, tā tātou e hōroʻa ra, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te ʻānoʻi, e parau atu paʻi tātou e hinaʻaro tātou iāna, e parau, ā, hinaʻaro atoʻa ra vau i te tahi, te ʻenemi, ʻaita ïa te Atua e hinaʻaro, tē ʻite mai tātou i te reira i roto hoʻi i tō tātou oraraʻa faʻaipoipo, nā te Atua te reira i hōroʻa mai, hōroʻa mai, ʻua hinaʻaro te Atua nā roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻia māramarama tātou, mai terā atoʻa te faʻanahoraʻa, i roto i tō tātou ʻatiraʻa atu, tātou e ʻōna, ʻaita te Atua hinaʻaro hōʻē ʻāʻau ʻāfa, hinaʻaro te Atua haʻapāpū, te auraʻa, mea pāpū maitaʻi atoʻa i roto i tōna faʻanahoraʻa, ʻia parahi tātou i roto i te pātereia, mea pāpū maitaʻi paʻi teie nei, i roto i te pātereia, ʻaita e ʻāfa, e maitaʻi ana, e ʻoaʻoa ana, e hanahana ana, nō te mea, tē haʻapāpū maitaʻi ra te huru terā o te Atua, e maitaʻi ana ʻōna, ʻaita hōʻē, ʻaita hōʻē ʻino, ā. Te tahi paʻi manaʻo, i roto i te Sābati, Sābati, tē nā ʻō atoʻa ra paʻi ē, ʻia au i te taiʻoraʻa, i roto i te pene 6 o te Mataio, ʻīrava 24, e ʻore te taʻata e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te Fatu toʻopiti, e riro ʻoia i te au atu i te hōʻē, e te hinaʻaro atu i te tahi, e ʻaore rā, e riro i te au atu i te hōʻē, e te faʻaruʻe i te tahi. ʻAita paʻi te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tē nā ʻō maitaʻi ra, ʻaita paʻi te parau e nā ʻō ra, e ʻere paʻi i te mea ʻōhie, ʻaore rā mea fifi paʻi ʻia nā reira anaʻe tātou. Tē nā ʻō mai ra, ʻeiaha, ʻeiaha roa, ā? ʻAita paʻi, ʻaita e ʻō aʻe terā manaʻo, ʻaita e peʻapeʻa noa, e ʻere i te mea, ʻaita, nehenehe paʻi tātou e nā reira, tē nā ʻō mai ra, ʻeiaha roa atu hōʻē manaʻo ʻia ō i roto i te feruriraʻa, noa atu e mea huʻa roa, ʻeiaha roa atu. Tē nā ʻō mai ra, eʻita roa atu. ʻAita te reira i roto i tō te Atua pātereia, i roto i tāna faʻanahoraʻa, mea ʻānoʻi. Noa atu e mea huʻa roa, te mea, e te ʻino paʻi, noa atu e mea huʻa roa e parau ai te taʻata, te mea, ʻaita e peʻapeʻa, tōna atu e ʻere i te mea rahi roa, e ʻere ʻoe e faʻatano atu ai i te reira manaʻo nā roto paʻi i te tuʻuraʻa atu i te tahi mau parau e rave rahi, te auraʻa ra tē faʻatano ra paʻi ʻoe i teie huʻa i te ʻino i te mea huʻa roa, ʻaita, tē parau mai ra, ʻaita. ʻAita. E ʻere mea fifi, ʻaita roa atu. ʻEiaha roa atu. Tē nā hoʻi nā te reo farāni ē, ʻia pāpaʻi-na-hia te tahi rata, e faʻaoti-na-hia te tahi parau, tē vai ra paʻi nā te reo farāni tē nā ʻō ra, point. ʻAita atu e muri mai. Point final. ʻAita, ʻeiaha ʻoe e hāmani mai tā ʻoe, mea hape ia te reira parau. E taui roa te hōhoʻa o te parau, e ʻere ānei tō ʻorometua? ʻOia, te reira hoʻi, ē? Mea au maitaʻi te reira mau manaʻo, ē? Tōna ʻoe te point. Mea, te auraʻa ra, ʻaita e manaʻo ʻaha i muri mai, ā. Te taʻa maitaʻi, mea māramarama maitaʻi, mea pāpū maitaʻi, tā te Atua faʻanahoraʻa, terā, maitaʻi, maitaʻi anaʻe, point. Māuruuru, māuruuru, e te ʻorometua, e te taeaʻe Anselme, e aha atu ā te tahi. Manaʻo nā ʻoe, tē ora nei tātou i teie parau, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia, te tahi ra manaʻo tā e haere tāpeʻa mai ra, i roto paʻi i te pae hopeʻa o terā ʻīrava 24. ʻO ʻoutou nei hoʻi, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te Atua, e te Māmona. Te mea ʻū, terā manaʻo, e aha paʻi te Māmona? ʻO vai paʻi te taʻata? ʻO vai te taʻata? Teie nei, i roto i te mau parau tātararaʻa, ʻia hiʻo ai, ʻia pāheru ai, te parau ra Māmona, e parau ia terā nō te faufaʻa, te taoʻa tā ʻoe e vai ra. Teie nei, nā hea paʻi te taʻata, nā hea paʻi te taoʻa e riro ai te ʻume o tō ʻoe manaʻo? ʻIa ʻite mai tātou, ʻua faʻaʻohipa. E nehenehe paʻi ʻōna te taʻata, ʻaita ʻōna e paraparau mai iā ʻoe. Mea, ʻua faʻaʻohipa ra ʻo Tātani i teie faufaʻa, nō te tuʻu mai te manaʻo i roto i tō ʻoe ʻāʻau, ʻia rahi tō ʻoe manaʻo te haʻamau i niʻa iho iāna. Moʻehia atu ra te Atua. Te Atua, ʻIa haere anaʻe ʻoe e poroporo i te Atua i poʻipoʻi, e taiʻo ʻoe i tāna parau, e faʻaʻite mai te Atua i tōna hinaʻaro, tōna manaʻo. ʻĀreʻa, muri aʻe ʻaita ʻōna e poroporo mai iā ʻoe. Tō ʻoe noa manaʻo terā e ʻumehia ra, i niʻa i te rahi te faufaʻa. Nā ʻō ra ʻoe, ʻa mea faʻahiahia vau, ʻua taʻohia vau. Riro atu ra mai terā taʻata maʻamaʻa i haʻaputu i tāna taoʻa i te manaʻo ra. Teie nei rā, faʻaea noa, e taʻoto noa, e ʻaita e ʻohipa faʻahou. Te parau mai ra te Atua i te reira rā ruʻi e roʻohia atu e ora ra. Nō reira, eʻita tātou e tiʻa e faʻaroʻo i te Atua i Mamona. Nehenehe tā tātou tiʻaʻauraʻa, nā tātou e tiʻaʻau te faufaʻa moni. E ʻere nā te moni e parau mai, ʻaita, faʻaʻī mai, ʻa tiʻi faʻahou, ʻa tiʻi faʻahou, tītau faʻahou atu ā, ʻaita e rave i te reira. Tuʻu nei tātou i te Atua, nā mai te Atua, ʻua rave ʻoe terā, e nō te mea ʻua tāhiti, ʻua maniʻi noa, haʻamanaʻo i tō taʻata tupu. E haʻamanaʻo atoʻa mai rā nā mua roa, tāʻu tuhaʻa. Nō te mea, mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe fānaʻo ra, mea ʻō nei atu ia iāʻu nei te pūpūraʻahia atu. Nō reira, e tiʻa atoʻa tātou ʻia faʻaroʻo i te Atua nā mua roa, e ʻo Mamona ra, nā tātou paʻi e faʻatere iāna, ʻeiaha nāna e faʻatere mai iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme. Nō te nuʻu faʻahou atu ā paʻi te reira manaʻo tā ʻoe e tātara mai ra, e te taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra ʻo Petero i roto i te Firipa, pene 2, ʻīrava 12. E tē nā na, e au mau here, e ʻaita ānei ʻoutou i faʻaea i te haʻapaʻo, e ʻere rā iāʻu anaʻe e i pārahi i roto ia ʻoutou na, ʻua rahi rā iāʻu i te taʻa ʻē iho nei, e rave faʻaoti hua i tō ʻoutou ora mā te mataʻu e te rurutaina. E aha te tahi manaʻo teie nei hōroʻa i roto i te paraparau? E aha terā parau e mea, mai tā tātou i tātara, terā rā mataʻu e te rurutaina, i te māʻiti maitaʻi ra te Atua, e ʻeiaha rā ia Mamona. ʻOia, tē hinaʻaro nei ā ʻo Pauro, nō Firipa, nō tō Firipi i terā ra tau, nō tātou i teie mahana nei, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, te tiʻaturi i roto i te Atua. Nō te mea, ʻia tuʻu i tō tātou nehenehe ʻo parau, tō tātou mau pūai, tō tātou mau hinaʻaro atoʻa, ʻia au te ture i hōroʻahia mai, e hinaʻaro e tō Atua ra, mā tō pūai, mā tō manaʻo, mā tō ʻāʻau atoʻa, te reira taʻatoʻaraʻa ʻia tuʻuhia te ʻimiraʻa i te Atua. E nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa. E hau atu i roto i te anotau ʻati, mai tā te Pīpīria e faʻaara mai ra, e te parau nō te anotau ʻati, manaʻo nei ʻo tātou pū roto o te ao taʻatoʻa nei, tē ʻite nei tātou te hepohepo e vai ra i roto i teie nei ao. E te ʻite atoʻa ra e te paremo nei teie nei ao, i roto i tōna mau fifi natura, ʻua pau mau rāveʻa, mau ʻaivānaʻa. Tē ʻite noa ra rātou e te fifi ra, mea e aha te rāveʻa, e aha te rāveʻa nō te rapaʻauraʻa, ʻaita e rapaʻauraʻa. Nō te mau Teretitiano ra, teie tā Pauro e faʻaara mai nei, ʻa tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa, tā tātou mau haʻaraʻa taʻatoʻa, i roto i te Atua, te tiʻaturiraʻa i te mau maitaʻi tā te Atua e fafau mai. Tae atu te mea faʻaea ʻoe i tō ʻoto hopeʻa, tē vai ra te tiʻa faʻahouraʻa. Tā te Atua e hinaʻaro e faʻaara mai, e tītau e ʻimi ana e tātou i te reira. Mai teie atu nei ā. Amen, amen, amen. E te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, e te ʻorometua Freddy, e aha te tahi manaʻo nō te hōroʻa faʻahou, nō te faʻanahoraʻa. E rave rahi, e rave faʻaoti hua i tō ʻoutou ora, mā te mataʻu e te rurutaina. E aha te mea meha, mataʻu ra, mataʻu te auraro i te Atua, e faʻatura i te Atua, te rurutaina ra i te Atua. E aha te tahi manaʻo? Huru e, ʻua ʻite tātou e te mau parau tā Pauro e parau nei i tō Firipi, ā? Tē parauhia mai ra ia tātou, ʻaita e parauhia ra i te ʻētene, tē parauhia mai ra teie mau parau i te taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu, e ʻoia tōna Faʻaora, e ʻo tei haʻapāpū roa i te reira fāriʻiraʻa, te reira paʻi faʻaroʻo tōna i roto ia Ietu, rā roto paʻi terā ʻite māramarama ra ē, ā, teie te faʻanahoraʻa mau, e ora mau ai au i terā oraraʻa e parauhia ra, e ora mure ʻore, te auraʻa, e oraraʻa maitaʻi roa. Te ʻiteraʻa o Ietu, nō te mea tē ʻite atu ra vau ē, te fāriʻi ʻo paʻi terā manaʻo ē, tā te Atua e rave mai, e haʻapaʻo, e faʻanaho mai, ʻo tāʻu ia e tāpeʻa, e tā te Atua e faʻanaho mai nōʻu, nō tōʻu oraraʻa maitaʻi roa ʻo Ietu, e tiʻaturi au i te reira. Teie nei haʻapāpū atu ra tātou i te reira tiʻaturiraʻa i tō tātou, nā roto i te hōroʻaraʻa ia tātou nō te Atua, nā roto i te pāpetito, ʻua pāpetito anaʻe ia tātou, e reva ia tātou i te taʻata tahito, terā i parau e Korinetia 2, pene 5 ʻīrava 17, ʻua riro ia tātou ei taʻata ʻāpī, ʻua moʻe ia terā mau mea tahito, ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Te auraʻa, e taʻata paʻi ia tātou i teie nei, nō te pātireia, te auraʻa, Pāpiti tōna ʻēʻa, fāriʻi na ʻoe ia Ietu, tē fāriʻi ra ʻoe i terā manaʻo, e ʻere faʻahou nō teie ao, nō te pātireia vau, nō terā ao mure ʻore. E teie nei, te reira rā fāriʻiraʻa i roto i te ʻāʻau, nā roto i te faʻaroʻo, e haʻapāpū ʻōna nā roto i te oraraʻa mau i teie nei, mā te peʻe i tō te Atua hinaʻaro, mā te peʻe i tō tā te Atua ture. E tāʻu rohiraʻa i teie taime, nō te mea tō te Atua hinaʻaro nō ʻoe, ʻia riro mai ʻoe mai iāna atoʻa ra te huru, e nehenehe atu ai ʻoe, pārahi mau roa, tē haʻapāpū mai ra ia ʻoe, maitaʻi ra ʻoe, nō te pātireia paʻi ʻoe, nō reira ʻoe, hinaʻaro ʻoe, ʻia riro mai ʻoe mai ia Ietu atoʻa ra te huru. E terā ia faʻaitoitohia mai ra, ʻa rohi maitaʻi i roto i te reira, nā hea parau, te reira tautoʻoraʻa, mea nāfea, mea nā roto i te vaiihoraʻa i te Vārua Maitaʻi, i ʻohipa mai roto ia ʻoe, e ʻo ʻoe te auraro noa ra ia ʻoe i tāna mau faʻaueraʻa atoʻa, nō te mea terā mau faʻaueraʻa atoʻa tāna mea, tē tātāʻi mai ra ʻoe, ʻōna ia ʻoe, nā roto i te faʻaʻāpīraʻa mai i tō ʻoe huru, e haere roa atu e maitaʻi roa ʻoe, e riro mai ʻoe mai te huru atoʻa ra, mai te Atua atoʻa ra, ʻia ʻai tā te Atua i poiete, ʻia ʻai tōna huru, e ʻia ʻai tōna hōhoʻa, e ʻo te reira faʻaitoito-noa-hia ra ia tātou ē, ʻaita atu e taoʻa tā tātou e hōpoi i roto i te pātireia ʻia hoʻi mai Ietu, maoti rā, terā huru iho tō Ietu, ia te taoʻa rahi roa, nō reira, te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra nā roto i tōna parau i roto i terā manaʻo ē, tā te Atua ʻōpuaraʻa, faʻaoraraʻa taʻata, maoti rā, faʻahoʻi faʻahou ra ia i te taʻata, tei ātea i te Atua, e faʻahoʻi faʻahou mai te taʻata i roto i te huru o te Atua, te auraʻa, te faʻaitoito faʻahou ra i te taʻata, ʻia hoʻi faʻahou mai te taʻata i roto i terā huru mau tōna, ʻia ʻai tā te Atua i hāmani mai iāna, te huru iho o te Atua, taʻata maitaʻi roa, e aroha te Atua, e taʻata parau-tiʻa, e rave ʻōna i te ʻohipa ʻāfaro i teie nei i mua i te aro o te Atua, mai te reira hoʻi e orahia ra i te pātireia, niuhia e te aroha, e te aroha, e rave ia te aroha i te mea ʻāfaro. Orahia e Atua aroha noa, e Atua parau-tiʻa atoʻa ra. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, nō teie mau manaʻo faʻanahoraʻa tā ʻoe i horohoro mai nei. Tē taiʻo ra tātou i roto i te Ioane 1, e ʻEpitetora a Ioane 1, te pene 2, ʻīrava 15, 17, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Ioane. ʻEiaha e hinaʻaro i teie nei ao, e te mau mea atoʻa o teie nei ao. ʻO te taʻata e hinaʻaro i teie nei ao ra, ʻaore te hinaʻaro i te Metua ra i roto iāna. ʻO te mau mea atoʻa o teie nei ao, ʻo te hinaʻaro tiʻa ʻore o te tino nei, e te hinaʻaro tiʻa ʻore o te mata nei, e te haha o te oraraʻa nei, e ʻere ia i tō ʻō mai i te Metua ra, nō teie nei ao anaʻe ia. ʻĪrava 17, e te mau nei hoʻi i teie nei ao, e tātou teie ao atoʻa e hinaʻaro nei, ʻo tei haʻapaʻo ra i tō te Atua ra hinaʻaro, e tiʻa ia i te oraraʻa, e a muri noa atu. Te taeaʻe Anselme, mea rahi teie haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto i te mau ʻīrava, e toru teie mau manaʻo e hōroʻahia mai nei, ʻia ʻore tātou ʻia niu i tō tātou feruriraʻa i roto i te mau mea atoʻa o teie nei ao nō te mea, e ʻati tō muri mai. ʻOia ia. E mea tū manaʻo, teie mahana paʻi, ʻaita e tiʻaturi nei tātou anaʻe e tuatāpapa ra te Pīpīria. Tē ʻite ra te fifi e vai ra i roto i teie nei ao. E te parau atoʻa ra vau, mau ʻaivānaʻa atoʻa, e tuatāpapa tō rātou mau ʻite paʻari. I roto i tā rātou hiʻoraʻa i roto i te nātura, tē parau nei rātou tē fifi nei teie nei ao. E tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻua faʻaara-ʻē-hia mai na teie mau parau ia tātou, tē haere nei teie nei ao i roto i tōna faito fifi roa ra, e tē vai ra tōna ʻōtiʻa hopeʻa. E mea tā tātou, tāua e faʻahiti ananahi. Te rēni tā te Atua e hōroʻa, tē vai ra tōna haʻamataraʻa, haʻamataraʻa mai teie nei ao, tē tae ra mai te hara, ʻua tupu te fifi, e tātāʻi te Atua terā fifi. E ʻaita ʻōna e vaiiho noa terā fifi, tere noa, miteria noa. Nō reira, i roto i te hiʻoraʻa a te Atua, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, e rēni tārava. Haʻamataraʻa tōna, e hopeʻaraʻa tō teie nei ao, tei topa i roto i te hara. E teie mahana tē ʻite ra tātou teie mau ʻino atoʻa e tae mai ra i roto i teie nei ao, tē hepohepo ra tō teie nei ao, e tē tiʻaturi nei vau, te mau taʻata atoʻa e nevaneva riʻi ra i roto i te ʻohipa e tupu i roto i te ao nei, tē ʻite ra rātou te paremo atu ra teie nei ao. E nō reira, teie paʻi ia parau tā Ioane i faʻaara mai, 2000 matahiti i maʻiri nei, ʻaore, ʻeiaha e hinaʻaro i teie nei ao, ʻeiaha e tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau maitaʻi o teie nei ao. Mea pāpū maitaʻi. Nō te mea, ʻO te taʻata e hinaʻaro i teie nei ao ra, ʻaore e hinaʻaro i te Metua. ʻĀreʻa rā te Atua Metua, te Atua te poiete, ʻoia tō tātou Metua, tē haʻapaʻo mai nei, tē hōroʻa mai te aho ora nō tātou, mau mahana atoʻa. Te tīaʻi, tōna maororaʻa i te tīaʻiraʻa mai ia tātou, ʻo ʻōna tā tātou e ʻimi atu. E nō reira, roto i terā manaʻo e toru e hōroʻahia mai roto i te ʻīrava 16, e aha paʻi ia te mau mea tō teie nei ao, ʻo tē ʻume ra i te manaʻo o te taʻata, ʻo te ʻāʻau o te taʻata, e te tiʻaturiraʻa o te taʻata. E aha paʻi te reira mau mea. E tā Ioane hōroʻa mai ra, e toru mau hiʻoraʻa. ʻO te hinaʻaro tiʻa ʻore ia o te tino nei. Te tino, tō tātou raʻatira, tē vai ra tō tātou mau hinaʻaro. E ʻere mea ʻino anaʻe pauroa. ʻUa hāmani mai te Atua i te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia feruri, e ʻia rave i tāna faʻanahoraʻa, raraʻa i tāna arataʻiraʻa. ʻĀreʻa rā teie mahana, ʻua ora mai te taʻata, ʻua haʻamau ʻōna tōna hinaʻaro, e ʻimi ʻōna i tāna hinaʻaro. Mea tiʻa ānei i mua i te Atua, ʻaore rā mea tiʻa ʻore. Tē nā ʻō ra te hinaʻaro tiʻa ʻore o te tino nei, te tahi ia mea mātāmua. E te piti, e te hinaʻaro tiʻa ʻore o te mata. E tātou te taʻata nei, mea, vau atoʻa Teretitiano, te tahi taime, ʻia ʻume anaʻe te mata, ʻia haʻamau anaʻe te mata i niʻa iho i te tahi ʻohipa, te tahi taoʻa ānei, ʻaore rā te tahi mau mea atu, e ʻume te mata, e nā te mata e ʻume iā ʻoe, ʻai, e haere e tiʻi terā. Mea faufaʻa ānei nō tō ʻoe oraraʻa, nō tā ʻoe, mai te au tō ʻoe oraraʻa, ʻaita paha, e te tahi taime, ʻōtaʻa nō te tahi ā, ʻōtaʻa nō te tahi ā. Nō te nounou taoʻa. E, nō reira, te hinaʻaro tiʻa ʻore o te mata. E, tā te reira e faʻatupu mai, tē nā ʻō ra te toru o te manaʻo, e te ahaha o te oraraʻa nei. Riro atu ra, faʻahiahia iā ʻoe, nō te mau maitaʻi o teie nei ao. ʻAhani tātou e ʻimi ra i te faʻahaha ia tātou, i roto i te hinaʻaroraʻa i te Atua, nā te Atua ia tauturu mai, te mau maitaʻi atoʻa, nāna e hōroʻa mai, e ʻua ineine ʻōna. E, tē vai ra te tahi manaʻo, ʻaita muri mai, ʻoia hoʻi paʻi ʻōna. ʻOrometua Freddy, māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau. E te ʻorometua Freddy, e aha atu ā te tahi manaʻo nō te mea, nā mea e toru, ʻua ʻite ana tātou i te fifi i roto i te ʻō i Etene, ʻere ānei? ʻOia, tā mai te, ʻoia, huru e tā te ʻenemi hoʻi ia faʻanahoraʻa i rave, i niʻa iho ia Eva, e tā te ʻenemi hoʻi ia e rave mai nei, i niʻa iho i te taʻata nei, e te manuia rahi nei, te taʻata nei, mai terā hoʻi e parau ra, ʻia hiʻo anaʻe te taʻata i te moni, ʻua aha atu e moʻehia atu ra ia te Atua, te Atua, mea ora te Atua, e paraparau anaʻe atu iāna, te moni, ʻaita ʻōna e paraparau mai iā ʻoe, e ʻia tae anaʻe atu i te pātireia, ʻaita ʻoe e paraparau i te moni, e te reira ia tō ʻoe oraraʻa, e te moni a muri noa atu, nō reira, te reira, e moni noa tā rātou, tē vai ra paʻi te tahi manaʻo e parau, te reira veve roa ai e raro ai teie nei raʻi, nō te mea ʻo te reira noa ia tā rātou e ʻaita atu, hōʻē ia tōna auraʻa e te hōʻē tāpū rāʻau, e hāmani ʻoe i te hōhoʻa o te Atua i te mau mea atu ʻoe i te piru, paraparau rā atu ʻoe iāna, ʻaita ʻōna e paraparau mai iā ʻoe. Mai te reira ia, nō reira, ʻia aro atu e hinaʻaro i teie ao, e te mau mea atoʻa o te auraʻa ra, te faʻanahoraʻa tā te ʻenemi e rave nei, e ʻohipa nei, nō te ʻumeraʻa i te feruriraʻa o te taʻata, e tāʻamu atu ai te taʻata iāna nō raro nei. I roto i te mau faʻanahoraʻa, e te hopeʻaraʻa, nā ʻō paʻi te ahaha o te oraraʻa, te mea nā terā hoʻi, e te ʻoteʻo paʻi te taʻata ʻia tae i te pae hopeʻa, te hinaʻaro o te tino. Nō reira, mea tano atoʻa i roto i te ʻĒtārētia, ʻia paraparau mai te mau taeaʻe, te mau tuahine, e aha paʻi, e aha tā te mau taeaʻe e faʻaʻite hoʻi paʻi, e aha te mea i roto i te ʻĒtārētia, e ʻia rave anaʻe mai te tuahine mai terā, mai terā, e riro te reira ei fifi nō te taeaʻe, ē? E au paʻi te reira mau parau, ʻia paraparau mai te hia, ʻia tuʻuhia ʻōna i roto i te māramarama, nō te mea ʻia tāpiri noa anaʻe te vaha, tē vaiiho noa ra i te reira mau mea i roto i te pōiri, te hinaʻaro o te tino, nā, e oti, e riro ia te reira ei ʻoaʻoaraʻa nā te ʻenemi, nō te mea e rave noa ia ʻōna mai tāna hinaʻaro mai ra, ē? ʻOia. Nō reira, te tahi atoʻa ia faʻaitoitoraʻa, ʻia tupu paʻi tātou i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e ʻia paraparau ʻāfaro maitaʻi, te mea māramarama maitaʻi, e taʻa maitaʻi atu ai, ʻia au mai terā, ʻia nā ʻō anaʻe vau, e riro te reira ei fifi nō tōʻu tuahine, ʻia nā ʻō anaʻe tōʻu tuahine mai terā, e riro te reira ei fifi, ē? Teretitiano noa atu ai tātou, mea ʻaravihi roa te ʻenemi ʻia rave i te reira faʻanahoraʻa, nō te faʻahiʻo i te mau taʻata Teretitiano. Teie nei, te tahi paʻi ia hiʻoraʻa tā tātou e rave mai, e ʻore ai paʻi, e ʻore ai te reira paʻi mau hinaʻaro. ʻAita tātou e vāhi, maoti rā e hiʻo tātou i niʻa i te tātauro. Te mau, nā hea parau, te mau merahi paʻi nā te Atua i tō rātou fifiraʻa, ē? E oti, nā hea parau ra tiʻavaru mai hia hōʻē i niʻa i te toru. Mea, tē vai ra rā vetahi e toe noa ra, mai te peu e manaʻo noa ra rātou ē, ʻaita paʻi tano roa te ʻohipa i ravehia i niʻa i Tātania, terā paʻi tiʻavaru mai ʻōna, ʻaita paʻi tano roa, huru e, e vai riʻi noa mai ā paʻi terā manaʻo e uiui noa i roto i te ʻāʻau, ʻaita e māmaitaʻi, e pāpū maitaʻi roa ra, e teie Atua e Atua maitaʻi mau hoʻi ʻōna e te ʻāfaro, ʻore na e pāpū maitaʻi, mea nāhea ia te Atua e te haʻapāpūraʻa mai, ā? ʻAita te Atua i haʻamou ia Tātani i te reira hoʻi taime, nō te mea nehenehe hoʻi nā, terā ʻua tano hoʻi paha Rutifera i te parauraʻa e teie Atua e ʻere i te Atua maitaʻi, ʻua tano hoʻi paha ʻōna i te parauraʻa e tā te Atua ture e ʻere i te mea maitaʻi, faʻaruʻe atu i te Atua, faʻaruʻe i tāna ture, ʻōfati, te reira ia mau manaʻo tē ō mai, ā? Mea nāhea rā te Atua i te mea nā, ʻua vaiiho te Atua ia Rutifera, ʻaore ia Tātani, ʻua hōroʻa ʻōna i te taime, nō te mea e ʻino tō roto iāna, tē huna ra ʻōna, nō te mea rā e ʻino tō roto, ʻaita atu hoʻi e mea tāna e rave, maoti rā te ʻino. E haere noa hoʻi ʻōna, nāna hoʻi e ʻia tae roa i te hōʻē, haere marū noa hoʻi ʻōna, nō te mea e ʻino ana, ʻaita atu e mea tāna e rave te ʻino, nāna hoʻi e heheu mai iāna iho e tae roa atu i te taime e taʻa maitaʻi atu ai te taʻata e te mau merahi ē, ā, terā te huru mau, nō reira ʻua tano hoʻi te Atua, e te reira, te reira paʻi faʻaʻiteraʻa, te reira paʻi faʻaʻiteraʻa i te Atua i te mau merahi, e tātou atoʻa, tei niʻa i te tātauro i Kalivari, te taeraʻa i niʻa i te tātauro i Kalivari, i reira te ao taʻatoʻa, terā feiā mea, ʻaita e pāpū, i reira te pāpū maitaʻi ra, ē, terā te huru o te Atua, e Atua maitaʻi, terā te huru o Tātani, mea ʻino ʻōna, e te parahi taʻata, e metua nō te haʻavare. Nō reira ʻo Pauro, ʻia taiʻo na e tātou i roto i te Taratia i te pene 6, ē? I roto i te Taratia i te pene 6, e ʻīrava 14, te tahi atoʻa ʻīrava kau faʻaroʻo teie. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro, ʻeiaha roa rā vau ʻia ʻārue. ʻEiaha roa vau ʻia ʻārue, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia faʻateitei, maoti rā, i te tātauro o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Nō te aha, tē nā ʻō ra i muri mai, i riro ai teie nei ao ei mea faʻatataurohia iāʻu, ʻa tahi, e ʻa piti, e ʻo vau hoʻi, ei mea faʻatataurohia i teie ao. E hea nā ʻoe i niʻa i te tātauro, e te mea tā te tātauro e mea, e faʻaʻite mai ra, heheu mai ra iāʻu, e reira e marau ai terā mau faʻatianianiraʻa pauroa, mau haʻavare atoʻa tā te ʻenemi i faʻaʻohipa mai roto i te ao. I reira e mohimohi roa teie ao, e tōna mau ʻunaʻuna atoʻa, e tāna mau faʻatianianiraʻa, ʻia hiʻo au i te ʻunaʻuna e faʻaʻitehia mai ra iāʻu, nā roto i te tātauro, nā roto i te pohe o Ietu, maoti rā, te ʻunaʻuna ia o te Atua, ē. E reira ʻo parau, ʻaita vau hinaʻaro faʻahou i teie ao. ʻA tahi ia, e ʻa piti, ʻaita vau hinaʻaro faʻahou ʻia parauhia vau e taʻata vau nō teie ao. ʻAita faʻahou, ʻaita faʻahou teie ao, ʻaita faʻahou tōʻu tiʻaraʻa i roto i teie ao, e taʻata rā vau nō te pātireia o te Atua, nō te Atua. Nō te faʻaitoito atoʻa paʻi tātou ē, e aha tā te Atua faʻanahoraʻa i hōroʻa mai, e ʻore ai tātou hinaʻaro i teie ao, e te mau mea o teie ao, e hiʻo i niʻa i te tātauro, e hiʻo i niʻa i te tātauro, e hiʻo i niʻa i te Atua, nā roto i tā te Atua ʻohipa i rave, e hiʻo i niʻa ia Ietu, te hiʻoraʻa o te taʻata atoʻa paʻi, nā ʻō ia i mua i te hōʻē Atua mai teie, e auraro, e tiʻaturi iāna, nō te mea, e aha te ʻohipa tei ʻite i muri, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai te Atua ia Ietu mai te pohe mai, te haʻapiʻiraʻa, nā roto i tō te Atua faʻatiʻaraʻa mai te taʻata mai te pohe mai, nō reira, e auraro ia i te Atua, ʻo nāna e faʻatiʻa mai tātou, e mai te peu e parau mai ʻōna, nā ʻoe, nā ʻoe, nā ʻoe, haʻapaʻo i terā, haʻapaʻo i terā, ʻua pāpū atu ra ia tātou i teie nei, e Atua maitaʻi, e au hoʻi tātou ʻia haʻapaʻo, ʻeiaha e ʻōfati faʻahou i tāna ture, mea maitaʻi hoʻi tāna ture, nō te mea e Atua maitaʻi hoʻi te Atua. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy, ʻua tano maitaʻi tō ʻoe manaʻo i te parauraʻa mai ē, e au te tahi mau faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻia ravehia i roto i te mau ʻĒtārētia, i te tāpati nei, tē tāmau noa ra mātou i roto i te ʻāua i te fare pureraʻa, tē ʻite atu ra vau i te tahi tamāhine, terā paʻi e hinaʻaro o te mata nei. Tē vai ra paʻi te tahi faʻanahoraʻa e aurohia i te feiā ʻāpī, e te mau tamariʻi i teie mahana, ʻoia hoʻi terā faʻanahoraʻa TikTok. E tano ra e parau e tok tok. Nō te mea, tē ʻite atu ra vau i te tamāhine, vāhi, mea huru ātea te tamāhine, tē hiʻo noa ra nei i niʻa i tāna niuniu ʻāfaʻifaʻi, e riro ʻāpaha noa ai ē, ʻua ʻite tātou i te reira faʻanahoraʻa. E au hoʻi te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻia faʻahoʻihia, Nō te mea, ʻua riro te reira mau faʻanahoraʻa, mai te peu ē, tō rātou ʻāpīraʻa, ʻua riro te reira mea e atua nō rātou, ʻaita rātou e faʻaruʻe i te reira mau faʻanahoraʻa TikTok, ʻaore rā TokTok, e riro te reira faʻanahoraʻa, nā muri mai ia rātou e tae roa atu i tō rātou paʻariraʻa. Tē vai ra te tahi manaʻo tā tāua e nehenehe e tātara atoʻa mai i roto i terā ʻīrava 17 e te taeaʻe Anselme. Te ʻīrava 17. E roto paʻi i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra Ioane, ʻeiaha e hinaʻaro i teie nei ao. E faʻaʻite mai ra i muri mai, te mau ʻohipa e tupu, te hinaʻaro o te tino, te hinaʻaro o te mata, e te faʻahaʻa o te oraraʻa. Nō te aha paʻi Ioane e parau mai, ʻeiaha e hinaʻaro i teie nei ao? E mea maitaʻi hoʻi te oraraʻa i teie nei ao. E roto rā i te ʻīrava 17, tā tātou e hiʻo mai i teie nei, tē nā ʻō ra, e tē mou nei hoʻi teie nei ao, e tā tō te ao atoʻa e hinaʻaro nei. Nō reira, Ioane e faʻaara mai ē, ʻeiaha e hinaʻaro i te mau mea o teie nei ao, ʻeiaha e peʻehia te mau peu a tō teie nei ao, e ʻeiaha atoʻa ʻia riro mai te ʻāʻau faʻahaʻa nō te mau maitaʻi tā tātou e roaʻa i roto i teie nei ao. Nō te mea, tā te ʻīrava 17 te pāhonoraʻa e hōroʻahia mai nō tātou. Nō te mea, tē mou nei hoʻi teie nei ao. Mai tā e faʻahiti i ʻaruʻa nei, tō te ao atoʻa ra, te mau taʻata atoʻa. E vānaʻa nei, ʻaore rā taʻata riʻiriʻi, tē ʻite nei tātou te taʻata ē, tē fifi ra tō tātou ao, e parau au tē paremo atu ra. Nō reira, ʻeiaha e hinaʻaro tō teie nei ao, e tā tō te ao atoʻa e hinaʻaro nei. Te rahi, ʻua mou noa ra te manaʻo o te taʻata o teie nei ao, i niʻa hoʻi i teie oraraʻa i raro nei. Pae hopeʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻo tē haʻapaʻo ra i tō te Atua ra hinaʻaro, e tiʻa ia i te oraraʻa e a muri noa atu. Te reira, e hiʻo vau, te reira te manaʻo tā Ioane e hinaʻaro ra e pūpū mai nō tātou i teie mahana, e nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo, e ʻia ʻite rātou i teie parau, ʻia rave rātou te māʻitiraʻa, e ʻo vai rā tā rātou e hinaʻaro e fāriʻi. Tō teie nei ao, tē parau ra e mou ʻōna. ʻĀreʻa rā te Atua, tē parau ra, e ao mure ʻore tāna e fafau mai. ʻO tā Ietu atoʻa e parau mai ia tātou, i roto i te Ioane pene 14. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, i roto i te ʻati o teie nei ao, tā ʻoutou e fārerei, nō te mea tē haere nei e fārerei, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai ia Ietu, nō te mea parahiraʻa tāna e faʻanaho mai. E ʻua fafau Ietu, e hoʻi mai ʻōna, e hoʻi mai mau ā Ietu. Nāna i parau, nā tātou e fāriʻi, e tiʻa tātou te māʻitiraʻa. ʻOia mau ānei, e peʻe ānei, ʻaore rā ʻaita. Tiʻamāraʻa ia te taʻata tātaʻitahi. Tē faʻaara mai nei rā Ioane, terā te mau tumu, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo e haʻamou te mau mea i teie nei ao, haʻamou rā te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, tē fafau mai te ora mure ʻore. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, mai tā Pauro hoʻi e parau ra i roto i Torota i te pene 3, ʻīrava 2 ia, e haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i te mau mea i niʻa ra, ʻeiaha i tō teie nei ao ra. E ʻere ānei e te taeaʻe, e te ʻorometua Freddy. Haʻamau te mata i niʻa, e te mau parau atoʻa mai tā ʻoe hoʻi e parau mai, ʻua parau te Atua, ʻeiaha rā e taui tā te Atua. ʻOia hoʻi, i roto i te mau ʻīrava mātāmua, tē faʻataʻa mai i te tumu nō te aha, tē nā ʻō ra paʻi e tēnā na, ʻua faʻatiʻahia ʻoutou i niʻa e te Metia atoʻa ra. Teie parau e tano hoʻi ia, nō te taʻata Teretetiano, nō te mea ʻia fāriʻi na ʻōna ia Ietu, ʻia haʻapāpū ʻōna i te reira fāriʻi tōna ia Ietu. Te reira fāriʻi tei roto ia i tōna ʻāʻau, ʻaita e taʻata i ʻite mai, te Atua ra, te Atua anaʻe tei ʻite mai. I muri iho ra, e au te taʻata nō te Atua ʻia ʻite mai te reira, e ia, e nehenehe ai tātou e ʻāmui atu i roto i te pupu, ʻĒtārētia ia, ʻoia hoʻi, nō reira, ʻia pāpetitohia te hōʻē taʻata, ʻoia hoʻi, ʻia fāriʻi na ʻōna ia Ietu, ʻoia tōna Faʻaora, e terā oraraʻa ʻāpī teie nei, ʻeiaha mai te reira tāna i ora mai nei mūtaʻa iho ra, te reira, ʻia pāpetitohia ʻōna, hōʻē ia taʻata tei faʻaoti e, faʻaruʻe ʻōna i terā oraraʻa tahito, e ʻia taumihia ʻōna i raro i te pape, e te haʻapāpū ra ʻōna i tōna hinaʻaro e faʻaruʻe noa, hinaʻaro ʻōna ʻia tanu roa hia te reira ʻohipa, i roto i te faʻaʻore roa paʻi, e ʻia tiʻa faʻahou mai ʻōna i niʻa, e taʻata ʻāpī ʻōna, taʻata ʻāpī paʻi, terā mau mea tahito, ʻua tanuhia atu i raro, teie tiʻa mai nei, e taʻata ʻāpī, e taʻata ia ʻōna nō te pātereia, e arataʻihia ʻōna i te Vārua Maitaʻi, nō reira te taʻatoʻaraʻa o tōna oraraʻa ra, e reva ia i te mau mea nō raro, terā ia arataʻiraʻa nō niʻa, e terā arataʻiraʻa nō niʻa, terā ia tā te Atua i tuʻu mai i roto i tāna ture. Nō te mea, ʻia parau na mai te Atua e faʻanahoraʻa ia nō niʻa. E tā Ietu ia i haere mai e haʻapāpū i roto i tōna oraraʻa, ʻaita Ietu i ʻōfati noa aʻe, faʻahapa noa aʻe, ʻia parau atu Ietu ē, nehenehe ānei e faʻaātea atu i terā ʻāuʻa? te pāpā i roto i te pāhonoraʻa, e ʻaita te pāhonoraʻa, e ʻaita, ʻeiaha, haere hoʻi ʻoe, mai tā te Atua hoʻi, nā ʻō atu ra Ietu ē, ʻia tiʻa ia i tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha i tōʻu hinaʻaro. Terā ia tā tātou ra i faʻapāpū maitaʻi mai ia tātou ē te Atua, e Atua maitaʻi. Tāna ture, e ture maitaʻi roa, e ture, nā paʻi nō te oraraʻa maitaʻi roa. Te fifi o te taʻata e fifihia nei i teie mahana, ʻaita e pāpū ra ʻoe i terā Atua i parau mai, e Atua maitaʻi ʻaore e Atua ʻino. Ietu haere mai ʻōna, haʻapāpū ia tātou ē, e Atua maitaʻi roa, e nō te mea tano aʻe i mua i te hōʻē Atua maitaʻi roa, i roto i tāna faʻaueraʻa, ʻeiaha ia nō te ʻōfati i tāna faʻaue mai ra, nō te auraro ia, teie nei te fifi, e te ʻōhieraʻa o te auraroraʻa, tei tō tātou ia huru i te pāpūraʻa atu, ʻo vai te Atua, ā? I te pāpū nei Atua maitaʻi roa, e riro tātou e riro ai mai terā taʻata e hōroʻahia mai e 5 tāreni, e 2 tāreni, e tā te tahi hōʻē noa tāreni, nā, ʻaita ʻōna i faʻaʻohipa, nō te aha ia, nō te mea nā ʻō atu ra ʻōna, ʻaita, nō te mea ʻua ʻite au ē, e Atua nā hea parau, i reira ʻo ʻoe, ā, e ʻaita ʻoe e ʻoʻoti i te vāhi tā ʻoe e ueue. Terā, nō terā ia huru hiʻoraʻa tāna i te Atua, ʻaita atu ra ʻōna i tiʻaʻau maitaʻi faʻahou i tāna tāreni, ā. ʻOe, nō te arataʻiraʻa taʻatoʻa hoʻi o te Pīpīria, e arataʻi ia tātou nā roto i te mau parau atoʻa, ʻo Ietu te parau, e tā Ietu hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi mai ia tātou, teie Atua, tā te taʻata i faʻaruʻe, i raro aʻe i te haʻavare a Tātani, e Atua maitaʻi roa, e tāna ture, e ture maitaʻi roa, e te oraraʻa i raro aʻe i tāna ture, e oraraʻa maitaʻi roa, e te reira, ʻo te vai ia, e a muri noa atu, e mau te mau mea atoʻa, ʻāreʻa tā te Atua faʻanahoraʻa i te. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru. ʻOia mau, te parau nei tātou i te mau parau, nō te mea, e mau parau teie ʻo tei hōroʻahia mai, mai roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua. Parau mau, te manaʻo ra paha ʻoutou ē mea ʻōhie roa ia parau, e mea fifi ia ora, ʻoia hoʻi, e parau mau roa atoʻa tā ʻoutou e uiui ra. Nō te mea tē ora nei tātou i roto i teie nei ao, e tē vevo nei teie mau mea atoʻa i pīhaʻi iho i tō tātou tariʻa, tē ō mai nei, tē tātara atu ra tātou, tē ō faʻahou mai ra, e tē aro nei tātou. E au ra ia tātou ʻia tiʻaturi pāpū, nō te mea tē haʻapāpū ra te parau a te Atua. ʻUa taiʻohia na te mau ʻīrava, i roto i te tahi o te mau tuatāpaparaʻa tā tātou i rave mai. Mai tā Petero e parau ra i roto i te Petero 2, pene 3, ʻīrava 10 tae roa atu i te ʻīrava 14. E tae mai rā te mahana o te Fatu, terā tau mahana ra. Teie mahana tā tātou e ora ra. Mai te ʻeiā i te ruʻi ra. ʻUa paraparau na tō tātou taeaʻe inanahi ra i teie manaʻo. E tae mai taua mahana ra. E peʻe atu te tahi i te raʻi mā te haruru rahi. E mau hoʻi te mau mea atoʻa riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi. E te fenua hoʻi, e te mau ʻohipa i niʻa iho, e pau ia i te auahi. Terā, faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, te mau mea atoʻa tā tātou e tuatāpapa nei. E ʻere nō te faʻateitei te feiā e paraparau atu nei, hōʻē ā tō tātou faito, hōʻē ā tātou aroraʻa, hōʻē ā tā tātou aroraʻa. Nō te mea, ʻaita te tahi hau atu i te tahi, e feiā faufaʻa ʻore anaʻe tātou i mua i te aro o te Atua. Tē faʻaitoito nei rā tātou i tātou iho, e aha te tahi manaʻo i te taeaʻe Anselme? ʻOia mau, nei te ʻīrava tā Petero e parau ra, e tae mai rā te mahana o te Fatu mai te ʻeiā i te ruʻi ra. Teie nei, e aha paʻi, ʻaita paha tātou e pāpū mai i te reira, teie manaʻo i tō Petero. E rave mai vau te tahi hiʻoraʻa. Tē vai nei te tahi mau fenua, ʻua faʻaruru rātou te parau nō te mouʻa auahi. Volcan. ʻUa ʻite ānei rātou e aha te taime i paʻaʻina mai ai te mouʻa? Mai te taime i paʻaʻina ai, ʻua faʻaarahia mai ānei rātou? ʻUa faʻaarahia ra, ʻua ineine paha ia, mai te ʻore i faʻaarahia ra. Mea nāhea paʻi ia te huru. Teie nei, tē vai nei te mau taʻata ʻaivānaʻa e tuatāpapa nei, āfea rā terā mau mea e paʻaʻina mai ai. Mea ʻaita rātou nehenehe e faʻaʻite i te hora, te taime, te mahana e tupu ai te reira. Tē hiʻo nei vau te pāpaʻiraʻa a Petero, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Tē faʻaara mai nei ʻo Petero, nō hea te ʻite o Petero? E pipi noa ʻōna nā Ietu, e taʻata rāvaʻai ʻōna, mea nā te Vārua o te Atua rā i faʻaara i roto i Petero, pāpaʻi ʻoe i teie parau. E faʻatae i te faʻaararaʻa i tō teie nei ao. E ʻia tae i te anotau hopeʻa e ʻaore atu e tupu. E rave ʻo te tahi hiʻoraʻa, teie miti faʻaʻī, e tsunami. Te mau taʻata paʻi i mea, i faʻaruru i te reira fifi, te reira vero. ʻUa faʻaarahia ānei rātou e tae mai? Te tahi mau hōhoʻa tā tātou i ʻite mai, te matahiti 2004 ra. ʻAi, te mātaʻitaʻi ra, e ʻite te mau taʻata te mau mea, te miti te faʻaʻīraʻa. Faʻaʻīraʻa mai. ʻUa horo rātou nō te mātaʻitaʻi. Nō te aha, nō te mea ʻaita rātou i ʻite e aha te ʻohipa e tupu mai ra. ʻĀreʻa rā te ʻanimara, te parauhia ra, ʻaita vau i ʻite, ʻaita vau i reira te mea, mai te parau ra te mau pāpaʻi veʻa, te mau ʻanimara, ʻua tāmata ʻē na rātou te horo, e ʻia numerahia te rahiraʻa o te taʻata i pohe i terā tsunami i te fenua Indonesia. Mea rahi aʻe te taʻata i pohe i te ʻanimara. Teie nei, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nā Petero teie parau e hōroʻa mai nei. Faʻaūru, tāʻu e parau tiʻaturi nei, mea faʻaūruhia ʻōna e te Vārua Maitaʻi, e tae mai i taua mahana ra. E tupu mau ā te reira. ʻĀfea, ʻaita tātou i ʻite. Teie nei, e aha paʻi tō tātou huru, te tīaʻiraʻa, tō tātou oraraʻa. Fāriʻi ānei tātou teie parau, e vai ra ia tātou. E hiroʻa paʻi ia tātou, tē vai ra terā ʻohipa e tupu. Nō reira, te tahi manaʻo tōʻu nō te, tē nā ʻō mai te ʻīrava, e tae mai ra te mahana o te Fatu, mai te ʻeiā i te ruʻi ra. Mea, ʻaita i faʻaarahia mai, i roto i te Mataio pene 24, tē parau mai te ʻō ra Ietu. Te mahana nō tōna hoʻiraʻa mai, ʻaita ʻōna i ʻite, ʻaita te mau merahi, te Metua anaʻe ra. ʻUa tāpeʻa te Atua, nāna anaʻe te reira. Nō reira, nō tātou tō teie mahana, fāriʻi anaʻe te mau faʻaararaʻa, e faʻaararaʻa noa teie, ʻua tae anaʻe mai ra, ʻua ineine. ʻIa ʻite tātou te miti i te puʻuraʻa mai te tsunami, e horo ia. Mea, hōʻē rā mea e ʻite atoʻahia ra i ʻō nei Pōrīnetia nei, e faʻaara atoʻa mai na te tahi mau taime, e tae mai te vero, e tae mai te tsunami, terā faʻaara, ʻaita e pepe, ʻaita e tupu. Nō te mea, ʻaita paʻi e tupu ānei. ʻIa tupu rā. ʻIa tae mai rā, e ui e ʻimihia te hororaʻa, e riro hai haʻapūraʻa nā mua. Nō reira, terā te paʻi te huru te taʻata nei, nō reira, nā te Pīpīria te faʻaurua mai, haʻapaʻo anaʻe, fāriʻi anaʻe. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, nō te mea, e parau mau tā te Atua, eʻita te Atua e haʻavare ʻia parau ʻoia. ʻOrometua Freddy, te tahi manaʻo hopeʻa, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou e 2 miniti toe ra, te tahi mau manaʻo hopeʻa nō te faʻaitoito. ʻUa oti te mau ʻati i te hōroʻahia, e aha rā te mau manaʻo, nō te mea, mea pāpū te manaʻo o te Pīpīria, e nīnārohia e te auahi, nō te mea, nā te auahi e tāmā i teie nei ao, e aha rā te mea faʻaitoito ia tātou, nō te mea, tē vai ra te tiʻaturiraʻa i muri mai i te reira parau faʻaararaʻa tā te Atua. Huru e te tahi paʻi manaʻo e, nā hea parau, e ʻatutu ra paʻi i roto i te taʻata, mai terā huru e parau, terā Atua nō te faufaʻa tahito, e Atua taparahi taʻata, ʻua parau ʻōna ia Aperahama, ʻia hoʻi anaʻe mai tō ʻoe huaʻai nā ʻAifiti mai, e ʻia tae anaʻe mai i ʻō nei i Tanaana nei, pauroa terā mau nūnaʻa, e haʻamouhia rātou. I roto i te hiʻoraʻa a te taʻata, mea nā reira paʻi te taʻata i te nā ʻō ra, nō reira e Atua, e Atua mea nā huru ʻīria, e Atua, e ʻere paʻi te manaʻo mai te mea e ora, ʻaita tātou, tē nā ʻō ra tātou ē, ʻia parau anaʻe hia te parau nō te Atua, i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata, mai te mea ra, ʻo te tahi ʻohipa, ʻaita e mea maitaʻi te reira ravehia ra e te Atua, ʻeiaha paʻi tātou nā reira faʻahou. Tāpeʻa tātou i terā, te Atua, e Atua maitaʻi roa te Atua, e te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave, e mau ʻohipa maitaʻi anaʻe. ʻIa rave noa atu ʻōna i te haʻamouraʻa i te taʻata, ʻo tei rave i te fifi mai ia ʻĀtama, te auraʻa ra, tē haʻapāpū mai ra te reira i roto i te pātireia o te Atua, mai terā te huru oraraʻa, ʻaita hōʻē ā ʻino, ʻaita hōʻē ā hapa, ʻaita hōʻē ā, hōʻē noa ā mea tano ʻore. Te auraʻa, mea pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi, mai terā te huru o te oraraʻa i roto i te Atua. E ʻia haʻamou anaʻe te Atua, tē haʻamou ra ʻōna i te ʻino. Mai terā huru e fēfēhia tātou, e fēfē, ʻaore rā, hinaʻaro tātou e haere ʻūtaru, te tahi taime hutihuti anaʻe mai tātou i te here, e mutu mai paʻi. ʻAita, hinaʻaro hoʻi tātou i terā ʻata atoʻa, mai te reira paʻi, e maitaʻi roa, ʻeiaha te fifi ʻia tae faʻahou mai. Mai te reira atoʻa, te Atua, te mea i haʻapāpū, e Atua maitaʻi roa ʻōna, e te ʻohipa tāna e rave ra, tā tātou māramarama ʻore ra, e ʻere ia te Atua te reira fifi ra, tātou te reira fifi ra, i roto i te māramarama ʻore ra, i te huru o te Atua, e parau atu i te tahi parau, ʻo te ʻore ra, e tano i niʻa i te Atua, e Atua, e aroha te Atua. E i teie mahana, tē tāparuparu noa mai nei te Atua ia tātou, i roto i te mau parau atoʻa te Atua, te reira tūturi roa mai ra ia tātou, te tāparuparuraʻa mai ia tātou e hōroʻa paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iāna, tiʻaturi iāna, haʻapaʻo i tāna parau nō te mea, tāna ʻōpuaraʻa, te fā, tō ʻoe ia maitaʻi. E terā maitaʻi, ani ʻoe e hiroʻa ana, hōʻē ia ʻohipa, ʻeita ʻoe e nehenehe e tātara i te ō i roto i tō ʻoe feruriraʻa, te auraʻa, tā te Atua e faʻaineine mai ra, tei ʻō mai te mau mea atoʻa e nehenehe e manaʻohia e te ʻāʻau taʻata. Nō reira ia te parau i parau ai ē, mau mea, ʻaita i ʻitehia e te mata, ʻaita e faʻaroʻohia e te tariʻa, ʻaita i ō i roto i te ʻāʻau, tā te Atua e faʻaineine mai ra, nō te feiā atoʻa e hinaʻaro ra. E aha ia tō tātou manaʻo, e te reira, nō te oraraʻa ia tātou e a muri noa atu, ʻaita e hopeʻaraʻa faʻahou. Nō reira, e aroha i te Atua, e Atua maitaʻi roa tō tātou, e tāparuparu noa mai nei tātou. E faʻaoti rā nō tātou, tā Petero e parau mai ra i te Petero 2, te pene 3, ʻīrava 13, tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tāna i parau mai ra. I te vai mau ra o te parau-tiʻa ra. Terā tā tātou i tīaʻi ra, terā fenua ʻāpī, e fātata ra, e terā raʻi ʻāpī, fātata ra, fātata roa, tiʻaturi tātou i te parau a te Atua. Anselme, faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure i teie poʻipoʻi. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe nō tā ʻoe ra parau mau, e te riro e haʻapiʻi, e faʻaara iā mātou, te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. E te parau nō tō mātou nei paraneta taʻatoʻa. E nō reira, haʻamāuruuru mātou e te Atua, nō te mea ʻaita ʻoe e vaiiho iā mātou i roto i te ʻite ʻore, tē faʻaara mai ra ʻoe iā mātou i te mau ʻohipa e tupu, e nāfea rā mātou ʻia tiʻaʻau i tō mātou taime, tā mātou faufaʻa, tō mātou oraraʻa, hau atu hoʻi rā, tō mātou tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoe te Atua mana hope, tē hāmani i teie nei ao, ʻo tē arataʻi nei i te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻo tē pāruru ra i te mau taʻata atoʻa, ʻo tē fāriʻi i te faʻaroʻo e te tiʻaturi, i roto iā Ietu tō mātou Faʻaora. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu atoʻa, e tē faʻaroʻo mai i roto i teie nei ʻāparauraʻa, i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia tauturu atoʻahia rātou e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou pāʻatoʻa te mau ʻohipa e tupu ra, e nehenehe mātou mātaʻitaʻi i te reira, ʻia ʻite rā mātou tā ʻoe parau i faʻaara mai, e tupu te reira mā te hape ʻore, nō te mea ʻo te Atua mana hope, ʻo tē haʻamau teie nei ao, poiete teie nei ao i te haʻamataraʻa, ʻo ʻoe atoʻa te Atua mana hope, ʻo te faʻaoti o te parau o teie nei ao, tei topa i roto i te hara, ʻō mua atu ai te hōʻē ora mure ʻore, tā ʻoe i fafau mai. Nā roto iā Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.